Кӑҫал чӑвашла тухса тӑракан республика хаҫачӗсене пӗр издательство ҫуртне пӗрлештернӗ. Хӑш-пӗр район хаҫачӗ тираж ӳстерме вӑй ҫитернӗ. Кун пирки информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта кӑҫалхи 9 уйӑхри ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗҫран пуҫланчӗ. Республикӑн информаципе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева республикӑри район хаҫачӗсенче нумай ҫул вӑй хуракансене чысларӗ. Тӑвай районӗн Ял ӗҫченӗ хаҫатра 28 ҫул вӑй хуракан Альбина Никитина Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗ, культуришӗн, йӑли-йӗркишӗн малашне те тепӗр 5 ҫул ҫине тӑриччен ӗҫлеме Ҫавӑн пекех Куславкка тата Елчӗк район хаҫачӗн редакторӗсем те патшалӑх наградисене тивӗҫ пулчӗҫ. Валентина Владимировна чӑн-чӑн профессионалсене хаҫатра чылай ҫул вӑй хунӑ тӑрӑх отрасль ӗҫченӗсемшӗн ҫӑмӑл пулмарӗ. Нумай ҫӗнӗ улшӑну пулса иртрӗ. Республикӑри хӑш-пӗр хаҫатсене пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗҫ. Чӑваш пичет кӑларӑмӗсем Хыпар холдинг тавра та пӗтӗҫрӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательстви кӗнекесен ассортиментне те самай анлӑлатрӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн каналӗ малашне Канаш, Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Йӗпреҫ районӗсенче те кӑтартма пуҫлӗ. Ҫӗнӗрен уҫма палӑртнӑ Тӑван радио декабрь уйӑхӗнче ӗҫлесе кайӗ. Район хаҫачӗсен лару-тӑрӑвне илес пулсассӑн ӗҫсем самайланнӑ. Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай район хаҫачӗсен вулакансен шучӗ ӳснӗ. Массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем республикӑра иртекен мероприятисене халӑха ҫӳллӗ шайра ҫутатса пама пӗлеҫҫӗ. Республика тата хула кунӗсенче иртекен мероприятисене Федераци Канашӗнчи Чӑваш Енри кунӗсем ҫак мероприятисенче хатӗрленӗ хыпарсене анлӑ та тӗплӗн ҫутатса тӑнӑшӑн министр журналистсене уйрӑм тав сӑмахӗ каларӗ. Наци телевиденин программисемпе репортажӗсене федераци каналӗсенче те курма пулать. Ку та ӳсӗм. Ҫавӑн пекех министр палӑртнӑ тӑрӑх универсаллӑ электронлӑ карта проектне халӑх хушшинче анлӑн хута ямалла. Хальлӗхе федерацин Атӑлҫи округӗн рейтингӗпе илес пулсассӑн ку енӗпе Чӑваш Республики тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Республикӑри ҫын паян универсаллӑ электронлӑ карттӑпа усӑ курать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.